El azul inabarcable de las aguas sicilianas se extendía como un velo esmeralda bajo el sol, vibrando con una vida silenciosa y deslumbrante. En ese reino de cristal líquido, donde la luz se disolvía en tonos turquesa y las sombras danzaban con las algas, habitaba Galatea, la Nereida. No era meramente una presencia entre las corrientes, sino una emanación de la misma pureza del mar, una figura etérea cuya gracia inmaculada hacía que cada ola pareciera un suspiro del océano, dedicado solo a ella. Su hogar no era una gruta escondida, sino la vasta extensión de aquel Mediterráneo cálido, que la reconocía y la amaba como a su más preciada hija. Su belleza no era solo un atributo, era una fuerza elemental que resonaba con la inmensidad y la tranquilidad de su reino. La piel de Galatea, de un blanco perlino que capturaba y reflejaba la luz submarina, refulgía con un fulgor suave, como la espuma más delicada de las olas al atardecer. Su cabello, de un negro azabache profundo, se mecía en lentas y sinuosas ondulaciones, adornado a menudo con guirnaldas de coral púrpura y conchas pulidas por el tiempo, mientras sus ojos, dos pozos de un azul tan intenso como la cima más profunda del mar en un día despejado, reflejaban la sabiduría ancestral de las mareas y la inocencia de las primeras luces del alba. Era, sin duda, la joya más resplandeciente que las aguas de Sicilia habían engendrado, un tesoro viviente que inspiraba reverencia. Al moverse, Galatea no perturbaba la quietud del reino marino. Al contrario, su paso era una melodía silenciosa que las corrientes seguían con devoción. Peces de escamas iridiscentes danzaban en intrincados ballets a su alrededor. Delfines juguetones se acercaban para rozar su mano con una curiosidad tierna, y los cardúmenes creaban patrones hipnóticos a su paso, como si le ofrecieran un tributo viviente a su soberanía. Cada criatura marina, desde la más diminuta anémona hasta la majestuosa ballena, sentía su presencia como una bendición, una promesa de armonía y de la inagotable belleza que el mar podía ofrecer. Galatea era el corazón palpitante de aquel Edén submarino. Su risa, el murmullo de las olas que besaban la orilla, y su esencia, la salinidad vivificadora que impregnaba cada gota de aquel vasto y sereno reino. Galatea no solo habitaba las aguas, las sentía en cada fibra de su ser, un latido compartido que la conectaba con la esencia misma del mundo. Pasaba sus días explorando los secretos abisales, danzando entre los arrecifes de coral que florecían como jardines submarinos de 1000 colores, o ascendiendo hasta la superficie para dejarse mecer por la suave caricia de las olas bajo la mirada dorada del sol. Su risa cristalina resonaba en las burbujas que ascendían a su paso, un eco de pura alegría que se extendía por el silencio azul, contagiando de ligereza a las criaturas que la rodeaban. Ella era la personificación de la libertad y la gracia, un espíritu indomable y gentil que se fusionaba con el ritmo eterno del océano. A menudo se la encontraba en grutas escondidas, donde la luz se filtraba creando catedrales de un azul místico, o cerca de los restos de antiguos navíos cuyas maderas carcomidas por el tiempo albergaban nuevas vidas. No había rincón en aquel mar que le fuera ajeno, ni criatura que no la reconociera. Las medusas, con sus cuerpos pulsantes y translúcidos, desplegaban sus velos luminosos en su honor. Los pulpos, con sus ojos inteligentes, la observaban con una curiosidad casi reverente, y los caballitos de mar se entrelazaban en sus cabellos, ofreciéndole coronas vivas de efímera belleza. Su presencia era un bálsamo para la inmensidad, una fuente de asombro y admiración para todos. Era una visión tan perfecta, tan inmersa en su elemento, que parecía imposible que su existencia pudiera ser perturbada. Galatea era el sueño azul del Mediterráneo, la serenidad personificada, un canto silencioso a la belleza que solo las profundidades podían engendrar. En ella, el mar no solo había depositado su hermosura,
sino también su alma más pura, su capacidad de nutrir y de inspirar. Galatea era el latido de ese paraíso submarino, un eco de la perfección que solo las aguas vírgenes podían gestar, habitando un reino donde la belleza y la paz eran las únicas leyes, un Edén sin fisuras bajo la inmensidad del cielo siciliano. No obstante, el reino de Galatea no se limitaba a las profundidades azules. A menudo, impulsada por una curiosidad juguetona o por el simple deseo de sentir la caricia del sol sobre su piel, ascendía hacia la superficie. Allí, en la frontera resplandeciente entre el mundo líquido y el aéreo, su figura perlina se erguía brevemente, un espejismo de gracia que rompía la monotonía de las olas. Las gotas de agua que escurrían de su cabello azabache brillaban como diamantes, y su risa, más que un suspiro cristalino, un sonido que se mezclaba con el murmullo de las crestas espumosas. En esos momentos fugaces, el aire salino parecía detener su aliento, y el sol, que bañaba las costas de Sicilia con su dorado fulgor, teñía el horizonte con colores aún más vibrantes, como si el propio astro rey quisiera rendir homenaje a su inmaculada belleza. Los vientos, que peinaban las cumbres cercanas y agitaban las olivas de la tierra, parecían amainar su fuerza para no perturbar su serena presencia, y el cielo, inmenso y azul, se reflejaba en sus ojos con una profundidad que rivalizaba con la de la propia cima marina. Era un espectáculo que trascendía los límites de su hogar acuático, una visión que imprimía asombro en la esencia misma de los elementos. Desde las colinas de roca caliza y las playas de arena dorada que se extendían a lo largo de la costa siciliana, rara vez, pero con una frecuencia suficiente para alimentar los susurros y las leyendas, algunos afortunados podían vislumbrar su silueta etérea. No era una figura que invitara a la persecución, sino a la contemplación. Una aparición fugaz que se disolvía en la espuma antes de que la mente pudiera asimilar del todo lo que los ojos habían presenciado. Para los marineros y los pastores que habitaban esas tierras, Galatea era más un sueño que una realidad, una prueba viviente de la magia inherente al Mediterráneo, un secreto que el mar compartía solo con los puros de corazón. Así, Galatea no solo era la adoración de las profundidades, sino también una maravilla para el mundo de la superficie, un faro de belleza y armonía que unía el vasto océano con la tierra firme bajo el cielo siciliano. Su existencia, tejida de lazos con cada criatura y cada elemento, era un testimonio de la perfección inalterable, una promesa de paz que parecía indestructible en aquel Edén donde su alegría era la melodía dominante. No obstante, el reino de Galatea no se limitaba a las profundidades azules. A menudo, impulsada por una curiosidad juguetona o por el simple deseo de sentir la caricia del sol sobre su piel, ascendía hacia la superficie. Ahí, en la frontera resplandeciente entre el mundo líquido y el aéreo, su figura perlina se erguía brevemente, un espejismo de gracia que rompía la monotonía de las olas. Las gotas de agua que escurrían de su cabello azabache brillaban como diamantes, y su risa, más un suspiro cristalino que un sonido, se mezclaba con el murmullo de las crestas espumosas. Allí se permitía el lujo de descansar sobre las rocas calentadas por el sol, sintiendo el aire salino en su rostro, un contraste refrescante con la presión constante de las profundidades. A veces exploraba las grutas marinas que se abrían en los acantilados, cuevas donde el mar murmuraba secretos antiguos y la luz se filtraba en cascadas doradas, revelando piscinas naturales de aguas tranquilas y espejadas, resguardadas del vasto océano. En otras ocasiones, se deslizaba por las orillas de pequeñas ensenadas, sus dedos perlados rozando la arena fina y cálida, una sensación nueva y placentera. En esos momentos de quietud, Galatea escuchaba los ecos lejanos de la vida terrestre,
el balido de las ovejas desde las colinas, el canto de los pájaros que se posaban sobre los pinos que se aferraban a las rocas, o el sutil murmullo de voces humanas llevadas por el viento. Una curiosidad inocente empezaba a germinar en su corazón puro, una conciencia de que existía un mundo más allá de las olas, un lugar habitado por criaturas diferentes, de dos piernas, y con almas que a veces se elevaban tan alto como las suyas. La tierra, con sus colores ocres y verdes, sus aromas de tomillo y romero, se presentaba ante ella como un misterio suave y fascinante, digno de su atención. Sin embargo, en su inmaculada pureza, Galatea no albergaba malicia, ni presentía sombras. Para ella cada nueva sensación era una extensión de la maravilla, un nuevo hilo en la rica tapicería de su existencia. No sabía que, con cada ascenso, con cada momento pasado bajo el sol de Sicilia, su perfección se exponía a miradas que no eran las de las criaturas marinas, a deseos que no conocían la pureza del mar, sino la crudeza de la posesión. Su paraíso, aunque aún intacto, empezaba a rozar el borde de un mundo donde la belleza podía despertar tanto admiración como una peligrosa y oscura obsesión. Galatea encontró particular solaz en una pequeña cala, resguardada por acantilados ocres que caían abruptamente hacia el mar. Aquí, el agua era de un turquesa tan intenso que parecía irreal, y la arena, mezclada con diminutas conchas, era suave bajo sus pies perlados. Se extendía sobre una roca plana y lisa, aún húmeda por las olas matutinas, y dejaba que el sol del mediodía secase su piel y su cabello, un lujo que el mar profundo no ofrecía. Escuchaba el canto de las cigarras desde los matorrales de retama y el zumbido de las abejas silvestres, sonidos que eran tan nuevos y fascinantes como el aroma de la tierra seca y las hierbas aromáticas. Desde las alturas de esos mismos acantilados o desde los senderos pedregosos que serpenteaban por las laderas cubiertas de olivos y algarrobos, la visión de la cala era una pincelada de perfección esmeralda contra el azul infinito. Allí, una figura pálida, apenas un destello entre la espuma y la roca, podía a veces ser percibida, no con claridad, no con detalle, sino como una promesa fugaz, una leyenda que se materializaba en el borde de la conciencia antes de desvanecerse por completo. Los pastores, acostumbrados a la soledad de las alturas y al murmullo del viento, eran los más propensos a tropezar con tales visiones. Ellos, con sus ojos habituados a discernir cada matiz de su rebaño en la distancia o a seguir el vuelo de un halcón sobre el valle, a veces creían verla. No hablaban de ello abiertamente, pues el asombro y una supersticiosa reverencia los ataban. Pero los susurros corrían, de boca en boca, a través de las aldeas cercanas. Historias de una mujer etérea, más bella que cualquier mortal, que emergía del mar para adorar el sol. Eran cuentos susurrados junto al fuego, advertencias veladas sobre la inviolabilidad de lo divino, o quizás, para algunos, la chispa de una peligrosa y oscura fantasía. Mientras tanto, ajena a las miradas furtivas y a los relatos que tejían a su alrededor, Galatea seguía explorando con su inocencia intacta. Cada grano de arena, cada flor silvestre, cada brisa que traía consigo el aroma de pino y sal, era para ella una nueva maravilla. No comprendía que la belleza, en el mundo de los hombres y las criaturas terrestres, a menudo se confundía con la posesión, y que su existencia pacífica empezaba a vibrar en una frecuencia que resonaría pronto con una fuerza arrolladora y destructiva. Cada amanecer, cuando los primeros rayos del sol pintaban de oro la superficie ondulante y las gaviotas iniciaban su danza en el cielo, Galatea emergía en su cala predilecta. Era allí, en la quietud de las horas más tempranas, donde la frontera entre los dos mundos se difuminaba en una sinfonía de luz y sonido. Se sentaba sobre una roca que se internaba suavemente en el mar, permitiendo que las olas juguetearan con sus pies, mientras su cabello oscuro se secaba lentamente bajo el sol creciente. En esos instantes, no era solo la ninfa del mar, sino una criatura de la aurora, bañada en la misma luz que despertaba al mundo.
Mientras el rocío de la noche se evaporaba de las hojas de los olivos centenarios y el aroma de la tierra húmeda se mezclaba con la brisa marina, Galatea se deleitaba en la simplicidad de la existencia. Observaba el vuelo silencioso de los halcones, escuchaba el murmullo de las hojas en los pinos que se aferraban a las rocas y sentía la suave calidez de la roca bajo su piel. Era un espectáculo de paz inalterable, una armonía elemental que para ella parecía extenderse infinitamente por todo el cosmos. Su corazón puro no concebía la disonancia en un mundo tan espléndido, y su mirada cristalina solo reflejaba la belleza que la rodeaba. En las alturas, donde las sombras de los acantilados eran más profundas y las rocas ofrecían un camuflaje perfecto, una mirada diferente se posaba sobre ella. No era el vistazo fugaz de un pastor ocasional, ni la reverencia asombrada de un marinero que creía ver un espejismo. Era una observación persistente, implacable, teñida de una oscura fascinación. Un par de ojos, que se escondían en la penumbra de una cueva o detrás de un matorral espinoso, la seguían con una intensidad que no conocía la piedad, un deseo elemental que distorsionaba la belleza de Galatea en una presa. Para este observador solitario, Galatea no era un milagro, sino una promesa. Su inocencia, su gracia y su vulnerabilidad eran combustible para una pasión primitiva y descontrolada, una llama que ardía con la fuerza de los celos y la posesión. Cada risa que se elevaba desde el mar, cada movimiento etéreo de su cuerpo perlino, no era un canto a la libertad, sino un grito silencioso que resonaba en las profundidades de un corazón oscuro, forjando las cadenas de una obsesión que pronto desataría la furia sobre aquel paraíso inmaculado. Para aquel que la observaba desde las alturas, la visión de Galatea no era un regalo, sino una condena, una herida ardiente que avivaba la sed de una posesión brutal. Cada vez que sus ojos tropezaban con su figura perlina, danzando con las olas o descansando sobre la roca caliente, una furia primitiva se encendía en su pecho. Su corazón, un órgano vasto y tosco, no conocía la delicadeza del cortejo o la sutileza de la admiración. Solo comprendía el impulso ciego de la captura, de la sujeción de lo bello para saciar su propia y vasta soledad. La luz que Galatea irradiaba, la armonía que personificaba, solo servía para iluminar la oscuridad de su deseo, haciéndolo aún más ineludible. No había en su mirada la reverencia que sentían los peces o los delfines, solo una avidez insaciable que devoraba la imagen de la Nereida, intentando grabar cada curva, cada matiz de su piel nacarada en la memoria de su vasta e implacable mente. Para él, Galatea no era una ninfa, una emanación de la pureza marina, sino un objeto de deseo supremo, una joya cuyo valor radicaba únicamente en el placer que su captura le proporcionaría. Sus risas cristalinas, que en el mar eran melodía, en sus oídos se transformaban en un eco provocador, un desafío que lo impulsaba a acercarse, a reclamar lo que su mente retorcida consideraba suyo por derecho. El aire que vibraba con el canto de las cigarras y el aroma de las hierbas, para Galatea una sinfonía de paz, para su observador era un lienzo sobre el cual se proyectaban sus fantasías más oscuras. Imaginaba sus manos brutas aferrando la delicada piel perlina, sus dedos ásperos enredándose en el cabello azabache, silenciando esa risa que lo embriagaba y lo encolerizaba al mismo tiempo. La inocencia de Galatea era, en su concepción, una debilidad que la hacía vulnerable, un tesoro desprotegido que clamaba por ser tomado. Y con cada amanecer, con cada nueva visión de la ninfa, la paciencia de aquel ser colosal se deshilachaba, tensando los hilos de una inevitable tragedia. La tensión en el aire salino se hacía casi palpable para el que acechaba, aunque Galatea, absorta en la inocencia de su Edén, no la percibiera. Era un presagio silencioso, un desequilibrio que comenzaba a propagarse desde las sombras de los acantilados hacia la pureza de la cala. La admiración de la naturaleza se convertía, en esa mirada solitaria, en una promesa de tormenta, un eco distorsionado de la armonía que pronto sería quebrada por la irrupción de una fuerza descontrolada. Sin embargo, la inmaculada serenidad de Galatea no podía blindarla por completo de la alteración que su sola existencia provocaba en las esferas más allá de su Edén.
mientras el sol ascendía en el firmamento, bañando la cala con un resplandor cada vez más intenso. La luz que ella irradiaba comenzó a sentirse diferente para el que la observaba. Ya no era un simple fulgor de belleza, sino un faro incandescente que atraía inexorablemente a la sombra. Una llamada silenciosa que resonaba en la mente de la criatura que acechaba, distorsionando la armonía del paisaje en una escena de inminente apropiación. La brisa marina, antes una caricia suave, ahora parecía portar un hálito denso y pesado desde las alturas rocosas, una presión que no era del aire, sino de la tensión acumulada. Desde su atalaya oculta, el gigante sentía cómo la tierra misma vibraba bajo su vasto peso con cada respiración contenida, cada músculo tensado por la furia latente. El olor a pino y a sal que envolvía la cala, la dulce fragancia de las hierbas silvestres que se aferraban a las rocas, todo se mezclaba en su mente con la imagen de Galatea, alimentando una obsesión voraz. Sus ojos, un único abismo de fuego y celos, no podían apartarse de la Nereida. Cada ola que lamía sus pies, cada rayo de sol que besaba su piel, era un privilegio negado a él, una afrenta directa a su soledad y a su poder. La visión de la ninfa tan libre y deslumbrante se convertía en una agonía insoportable que exigía una resolución brutal. La atmósfera, antes tan etérea y ligera, se fue cargando con una energía oscura y palpable. Las cigarras, que momentos antes cantaban con despreocupada alegría, silenciaron sus estridentes coros, como si el aire mismo se hubiera vuelto demasiado pesado para el canto. Las gaviotas que danzaban sobre las crestas espumosas emprendieron vuelo hacia el horizonte, presintiendo una disonancia en la sinfonía natural. Galatea, ajena a estos sutiles cambios que presagiaban la tempestad, seguía disfrutando de la caricia del sol y el murmullo de las olas, su corazón puro incapaz de percibir la sombra colosal que se cernía sobre su paraíso, una sombra alimentada por un deseo que prometía devorar toda la luz. Un escalofrío, tan sutil como la caricia de una burbuja de aire que asciende desde las profundidades, recorrió la piel perlina de Galatea. No era el frío del abismo ni el frescor de la brisa marina. Era una sensación inusitada, una quietud antinatural que parecía cernirse sobre la cala. Los murmullos habituales de las olas se atenuaron y el sol que hasta ese momento bañaba la superficie con su fulgor dorado pareció velarse un instante, como si una sombra imperceptible lo hubiera eclipsado. La Nereida, ajena a la causa, frunció levemente el entrecejo, buscando con sus ojos azules el origen de aquella repentina disonancia en su paraíso. Desde lo alto de los acantilados, la vasta figura se irguió un poco más, como si la misma tierra se estirara, revelando el contorno de una roca viva. El aire vibró con un rugido contenido, un gruñido profundo que el gigante intentó ahogar, pero que escapó de sus labios como el estruendo lejano de una avalancha. Sus ojos, un único punto ardiente en su rostro petro, se clavaron en la visión de Galatea, devorándola con una posesión salvaje. La distancia se había vuelto una tortura insoportable. Su vasta mano se tensó, imaginando el roce de la piel nacarada, la captura definitiva de aquella belleza efímera. El silencio de la naturaleza se hizo opresivo. Las cigarras, que antes habían enmudecido, ahora parecían contener incluso el aliento de sus diminutos cuerpos. Ninguna gaviota se atrevía a cruzar el espacio aéreo sobre la cala, y las pequeñas lagartijas que calentaban sus lomos en las rocas se inmovilizaron, sus ojos fijos, presintiendo la ruptura del equilibrio. Galatea, aún en su inocencia, levantó la mirada hacia el cielo, atribuyendo la quietud a un capricho del mediodía, un momento de reposo antes de que el mundo reanudara su melodía. Pero una fuerza primordial, invisible pero innegable, se estaba tejiendo en el aire, condensando el deseo oscuro en una amenaza palpable. Los pasos del gigante, lentos y pesados, comenzaron a resonar, primero como un eco lejano en las cavidades de la tierra, luego con una proximidad creciente. No había prisa en su avance, sino una inquebrantable determinación. Cada movimiento era una nota en una sinfonía de poder bruto, un anuncio de su inminente aparición. La cala,
que había sido el santuario de Galatea, el receptáculo de su paz, se encogía ante la presencia que se cernía sobre ella, preparada para ser testigo de la colisión entre la inocencia más pura y la obsesión más primigenia. Galatea, sentada en la roca, sintió el último suspiro de la brisa marina. No era ya la caricia familiar, sino un aliento denso, cargado con una pesadez inusual que le erizó la piel. El murmullo de las olas, siempre una canción reconfortante, se había transformado en un eco hueco, como si el mar mismo contuviera su aliento. Los peces, que hasta entonces habían danzado a sus pies, se dispersaron en un destello de plata, buscando refugio en las grietas de las rocas. Una inquietud ajena a su naturaleza despreocupada empezó a agitar su corazón, y sus ojos, antes serenos, buscaron con una nueva urgencia el origen de aquella ominosa quietud. La tierra bajo ella comenzó a vibrar, un temblor rítmico que ascendía desde las profundidades, cada pulsación más fuerte que la anterior. No era un sismo, sino algo deliberado, colosal. Un crujido de rocas y tierra suelta se deslizó por el acantilado, seguido del inconfundible sonido de pisadas vastas y pesadas, cada una haciendo resonar el aire con un eco sordo. La luz del sol, que hasta hacía un momento bañaba la cala con oro, fue devorada por una sombra gigantesca que se proyectó sobre la arena y el agua, envolviendo a Galatea en una oscuridad fría y antinatural. La ninfa levantó la cabeza, su corazón latiendo ahora con una furia desconocida, un miedo que jamás había experimentado en la seguridad de su Edén. La sombra crecía, densa y opresiva, y con ella un olor acre a tierra, a sudor y a una brutalidad inminente que contrastaba con la pureza salina del mar. No era un animal salvaje lo que se acercaba, ni la furia de una tormenta marina. Era una presencia consciente, maligna, que se cernía sobre ella como una montaña animada por una voluntad oscura. El paraíso de la cala, su santuario, se contraía bajo el peso de aquella invasión. Y entonces la silueta se perfiló completamente en la cima del acantilado, recortada contra el cielo azul, inmensa y grotesca. No era un hombre, ni un dios de la luz, era una criatura de pesadilla, una montaña de carne y músculo, con una piel rugosa como la roca y una barba desordenada que le colgaba como zarzas. Pero lo que la heló del terror no fue su tamaño descomunal, sino el único ojo, grande y maligno, que se puso sobre ella desde su frente, ardiendo con una pasión desenfrenada y una posesión implacable. Polifemo había llegado. El paraíso, que hasta hacía un instante era un refugio de luz y armonía, se desplomó alrededor de Galatea con la brutalidad de un acantilado que se derrumbaba. Su aliento se quedó atrapado en su garganta, y la sangre que antes fluía como las mareas en sus venas perladas, se heló. El miedo, una sensación ajena y punzante, la atravesó con la frialdad de las profundidades más oscuras del abismo. Aquel ojo único, inmenso y rojizo, no solo la miraba, la devoraba con una intensidad que prometía aniquilar toda su esencia. En su vasta pupila, Galatea vio no solo un deseo, sino una posesión voraz que la reducía a una presa, a un objeto cuya belleza era la condena. Polifemo, una mole viva de furia y obsesión, no pronunció palabra. Su llegada no necesitaba preámbulos, era un trueno silencioso que reventaba la calma. La tierra pareció encogerse bajo su presencia, y el aire antes dulce y salino se hizo denso con el olor de su piel rugosa y la amenaza que emanaba de cada poro de su ser. Sus labios, gruesos y desordenados bajo su única mirada, se abrieron ligeramente revelando dientes vastos, no en una sonrisa, sino en una contracción primitiva que anunciaba su intención. Era la encarnación de la fuerza bruta, desprovista de gracia, de ternura, de toda la delicadeza que Galatea representaba. El sol de Sicilia, que segundos antes había bañado la cala en oro, ahora parecía luchar por penetrar la sombra colosal que el cíclope proyectaba.
El canto de la cigarra se había extinguido por completo, y solo el murmullo ahogado de las olas, como un lamento lejano, rompía el silencio opresivo. La visión de la Nereida, tan etérea y perfecta, se había convertido en el fulcro de una tormenta inminente. El idilio había terminado. La inocencia había chocado con la oscuridad, y el paraíso de Galatea, la joya del mar, se hallaba ahora bajo la implacable y aterradora mirada del cíclope, marcando el fin de su armonía y el inicio de su tragedia. Si te ha gustado la obra y quieres continuar con el relato, en la descripción del video puedes acceder a la compra completa del libro, en sus diferentes formatos. Tu apoyo es fundamental para seguir creando contenido. Únete a la comunidad y sé parte de esta emocionante aventura.